c'était les corons. La terre, c'était le charbon. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Nos fenêtres donnaient sur des fenêtres semblables, et la pluie mouillait mon cartable. Et mon père entrant avait les yeux si bleus que je croyais voir le ciel bleu. J'apprenais mes leçons, la joue contre son bras. Je crois qu'il était fier de moi. Il était généreux comme ceux du pays, et je dis pas ce que je suis. On a, c'était les corons. La terre, c'était le charbon. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Et c'était mon enfance, et elle était heureuse dans la nuée des lessiveuses. Et j'avais des périls à défaut de montagne, dans où je voyais la campagne. Mon père était gueule noire, comme l'étaient ses parents. Ma mère avait les cheveux blancs. Ils étaient de la fosse, comme on est un pays. Grâce à eux, je sais qui je suis. Oh non, oh non, c'était les corons. Не стоит нам грозить.
chaque jour sans cesse répète Ah ça ira, ça ira, ça ira. Malgré les lutins, tout réussira. Nos ennemis confluents restent là. Et nous allons chanter Alléluia. Ah ça ira, ça ira, ça ira. Quand voilà jadis du clergé par là, comme un prophète il a prédit cela, en chantant ma chansonnette. Avec plaisir on dira Ah ça ira, ça ira, ça ira, ça ira. Malgré les mutins, tout réussira. Ah ça ira, ça ira, ça ira. Pierrette et Margot chantent à la guinguette. Ah ça ira, ça ira, ça ira. Réjouissons-nous, le bon temps viendra. Le peuple français châtie sa quilla. L'aristocrate timide à culpa. Ah ça ira, ça ira, ça ira. Le clergé regrette le bien qu'il a, et c'est justice, la nation l'aura, par le prudent Lafayette. C'est fini, tout trouble s'apaisera. Ah, ça ira, ça ira, ça ira, ça ira, malgré les mutins, tout réussira. Ah, ça ira, ça ira, ça ira, suivant la maxime de l'évangile. Ah, ça ira, ça ira, ça ira, législateur tout s'accomplira. Celui qui s'élève, on l'abaissera. Celui qui s'abaisse, on l'élèvera. Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Le vrai catéchisme nous instruira. Et l'affreux fanatisme s'éteindra. Pour être à la loi docile. Et chaque Français s'exercera. Ah, ça ira, ça ira, ça ira, ça ira. Malgré les mutins, tout réussira. Ce jour sans cesse répète Ah ça ira, ça ira, ça ira. Et dans 2000 ans on s'en souviendra. Le despotisme expirera. La liberté triomphera. Ah ça ira, ça ira, ça ira. Nous n'avons plus ni noble ni prêtre. Ah ça ira, ça ira, ça ira. L'égalité partout régnera. L'esclave autrichien le suivra. Ah ça ira, ça ira, ça ira, ça ira. Et le infernal le cri. La commune est en lutte et de
est en lutte et nous sommes sur nous, qui dites qu'on sent bourgeoise, descendez dans la mine, à 600 mètres de fond, c'est pas sur vos tapis qu'on meurt de silicose, vous comptez vos profits, on compte nos mutilés, regardez-nous vieillir au rythme des cadences, patron regardez-nous, c'est la guerre qui commence, nous sommes les nouveaux partisans. Et vous les gardes-chiourmes de la classe ouvrière, vous sucrez sur notre dos, ça ne vous gêne pas. Au permanent larbin, nous conseille la belote et parle en notre nom au bureau du patron. Votez, manipulez, recommencez Grenelle, vous ne nous tromperez pas. Maintenant ça marche plus, il n'y a que deux camps, vous n'êtes plus du nôtre. À tous les collabos, nous on fera la guerre. Nous sommes les nouveaux partisans, francs-tireurs de la guerre de classe. Le camp du peuple est notre camp, nous sommes les nouveaux partisans. Baladez-vous un peu dans les foyers putrides, où on dort par roulement quand on fait les 3-8. La révolte qui gronde au foyer noir d'Ivry annonce la vengeance des morts d'Aubervilliers. C'est la révolte aussi au cœur des bidonvilles, où la misère s'entasse avec la maladie. Mais tous les travailleurs immigrés sont nos frères, tout finit avec eux, on vous déclare la guerre. Nous sommes les nouveaux partisans, francs-tireurs de la guerre de classe. Le camp du peuple est notre camp, nous sommes les nouveaux partisans. La violence est partout, vous nous l'avez apprise, patron qui exploitait et flic qui matraquait. Mais à votre oppression, nous crions résistance, vous expulsez Kader, Mohamed se dresse, car on n'expulse pas la révolte du peuple, peuple qui se prépare à reprendre les armes que des traîtres lui ont volées en 45. Oui, bourgeois contre vous, le peuple veut la guerre. Nous sommes les nouveaux partisans. Thank you.
finissait de rentrer. Ce jour aurait dû être un jour comme les autres, le 25 février 1972, aux portes de l'usine à Renault-Billancourt, par centaines les tracts volaient de main en main. Manif anti-raciste ce soir, tous à Charonne. Les chiens de garde ont aboyé. Pierrot est tombé. Aucun gardien ne bouge quand Tramoni dégaine. À lui, à quelques mètres à peine, il y a du soleil dans ses cheveux bouclés, et Tramoni le vise une première fois. L'arme s'est enrayée, Pierrot n'a pas eu peur. Vas-y, tire. Impossible d'y croire, chacun reste immobile, les yeux écarquillés, à regarder Pierrot en sang sur le trottoir et dans l'île Seguin, au cœur des ateliers. Samedi 4 mars, nous étions 300 000. Dans un troquet de la rue du Temple de la belle commune de Paris, le 11 avril 71, l'union des femmes, ce jour naquit, fondée par Nathalie Lemel, Elisabeth Dmitrieff. Les femmes répondent à l'appel, rédigent ensemble tous leurs griefs. L'union des femmes pour la défense de Paris, les soins aux blessés, pour elles que l'histoire offense, tous tirer un trait sur le passé. Elles ont un rôle déterminant, encerclant la garde nationale, le 18 mars au commencement, c'est un fait qui n'est pas banal. Usant de fraternité, les gardes ont rejoint les rangs,
s'appelle Noémie Colleul, Joséphine Pratt et Sophie Gray, Adélaïde Valentin, Céline et Médel Vinquier. Faire une liste de citoyennes prêtes à servir aux ambulances, aux fourneaux, aux barricades, aux comtés, aux correspondances. Ils sont rouges de notre sang.
Jusqu'au désarmement, des femmes sont en grève. Jusqu'au
notre pucelle. Insurgent.
dove sorge il sol dell'avvenir. Ogni contrada è patria del ribelle, ogni donna dona un sospiro. Nella notte lo guidano le stelle, forte il cuore, il braccio nel colpir. Nella notte lo guidano le stelle, forte il cuore, il braccio nel colpir. Se ci coglie la crudele morte, pura vendetta sarà del partigiano. Ormai sicuro